Quis potis est dignum pollenti pectore carmen condere prorierum maiestatem hisque repertis? Quisve volet verbis tantum, cui fingere laudis promeritis eius possit, cui talia nobis pectore parta suo quaesitaque praemia liquet? Nemo ut opinor erit mortali corpore cretus. Nam si, ut ipsa petit, maiestas cognita rerum dicendum est, deus ille fuit, deus inclite Memmi, cui princeps vitae rationem invenit eam, quae nunc appellatur sapientia, cuique per artem fluctibus tantis vitam tantisque tenebris in tam tranquillo et tam clara luce locavit. Confer enim divina alior antiqua reperta. Namque Ceres fertur fruges liberque liquoris vitigeni laticem mortalibus instituisse. Cum tamen his posset sine rebus vita manere, ut fama est aliquas etiam nunc vivere gentis. At bene non poterat sine puro pectore vivi, quo magis hic merito nobis deus esse videtur. Ex quo nunc etiam per magnas didita gentis dulcia permulcent animo solacia vitae. Herculis antistare autem, si facta putabis, longius a vera multo ratione ferire. Quidne maius enim nobis nunc magnus hiatus ille leonis obesset et horrens Arcadius sus? Tantopere officerent nobis Stymphala colentes. Denique quid Cretae taurus Lernaeaque pestis hydra venenatis posset vallata colubris? Quidve tripectorat tergemini viscere Ionaei et Diomedis equi spirantes naribus ignem Thracea Bistoniasque plagas atque Ismara propter aureaque Hesperidum servans fulgentia mala aspera acerba tuens immani corpore serpens arboris amplexus stirpes? Quid denique obesset propter Atlanteum litus pelagique severa, quo neque nostra adit quisquam nec barbarus audet? Cetera de genero quae sunt portenta perempta, si non victa forent, quid tandem viva nocerent? Nil, ut opinor. Ita satiatem terra ferarum nunc etiam scatit, et trepido terrore repleta est, per nemora ac montes magnos silvasque profundas, quae loca vitandi plerumque est nostra potestas. At nisi purgatum est pectus, quae proelia nobis atque pericula tum est ingratis insinuandum, quantae tum scindunt hominem cupidinis sacri sollicitum curae, quantique perinde timoris! Quidve superbia, spurcitia ac petulantia, quantas efficiunt clades! Quid luxus desidiaeque? Haec igitur qui cuncta subegerit exanimoque expulerit dictis, non armis, nonne decebit hunc hominem numero divom dignaria re esse? Cum bene praesertim multum acti venitus ipsis iam mortalibus e divis dare dicta suerit, atque omnem rerum naturam pandere dictis. Cuius ego ingressus vestigia dum rationes persequor ac doceor dictis, quo quaeque creata foedere sint, ineo quam sit durare necessum, nec validas valeant aevi rescindere leges, quo genere in primis animi natura reperta est, nativo primum consistere corpore creta, nec posse incolumem magnum durare per aevum, sed simulacra solere in somnis, fallere mentem, cernere cum videamur eum quem vita reliquit. Quod super est, nunc huc rationis detulit ordo, ut mihi mortali consistere corpore mundum nativumque simul ratio redunda sit esse. Et quibus ille modis congressus materiai fundarit terram, caelum, mare, sidera, solem lunaique globum, dum quae tellurem animantes extiterint, et quae nullo sint tempore natae, quove modo genus humanum variante loquela coeperit inter se vesci per nomina rerum, et quibus ille modis divum metus insinuarit pectora terrarum, qui in orbis sancta tuetur fana lacus, lucos, aras simulacraque divum. Praeterea solis cursus lunaeque meatus expediam quavi flectat natura gubernans, ne forte haec inter caelum terramque reamur libera sponte sua cursus lustrare perennis morigeram at fruges augendas atque animantis. neve aliquam divum volvi ratione putimus. Nam bene cui didicere deo securum agere aevum, si tamen interea mirantur, qua ratione quaeque geri possint praesertim rebus in illis, quae supra caput aetheris cernuntur in horis, rursus in antiquas referuntur religiones et dominos acris adsciscunt. Omnia posse quos miseri credunt ignari, quid queat esse, quid nequeat, finita potestas denique cuique, qua nam sit ratione atque alti terminus haerens.